Baphila ubomi bentshontsha abahlali base-Mamelodi ePitoli bengcungcuthekiswa liqela loonqevu elizibiza ngeBoko Haram. Bathi akho mntu usindayo kweli qela nanjengoko libanga nemali kubanini bevenkile, liqweqwedisa neemoto kuquka nezakhiwo. Eliqela lilawula namaphulo emisebenzi aqhutywayo kulengingqi. Uninzi aluzi ngaphambili ngelithi loyikisela ubomi balo. I am working to try to assist the people of Mamelodi to keep them safe. Since releasing the media statement about the contractor, about hostels being taken over, I've been approached by many informants, people that have knowledge of who leads Boko Haram, people that used to be in Boko Haram themselves, and so on and so forth. People have, even residents from ordinary walks of life in Mamelodi, shopkeepers have told me how their spaza shops were taken over by Boko Haram, how they've been forced to pay money to keep their shops alive. Iziganeko ezikumila kunje azintshanga kule ngingqi nanjengoko ngaphambili abahlali bebekhe bangcungcuthekiswa liqela lalikhokelwa ngunoteksi uVusi Khekhe Mathibela phambi kokuba abanjwe ngo-2019. Ukubanjwa kwakhe kwazisa uvuyo ebahlalini, kodwa ngoku bathi baziva bebuyela kundalashe. Umphathiswa amapolisa umnumzana Bheki Cele uthi bakhe bayihambela le ngingqi ngaphambili. We went there, Commissioner, some time ago, and we created a team. Some people were picked up there. They're in for a long time. They haven't got the bail. The cases are continuing. It's true that the matter and the concern have been raised again. That it looks like there are some new people that has sprung up in the place of their king that was put in, and for that. I know for sure that the Gauteng management, under the capable leadership of Lieutenant General Mawela, they are working on that. Umphathiswa ukhuseleko loluntu eGauteng uthe kusungulwe ikomiti yethutyana eza kujongana nale meko iphande ezi ziganeko. iDA ithi le komiti yohlulakele ukwenza umsebenzi wayo.